Casete Fourth Sermon nambat gukna. Van biakinnpi a thukhen nasepna le gimna nam sagihte kibuak. Tua khit ciangin gupna ngah mite in Paradis ah kum 1000 a manna. I subject ding tuni taka pen tua teng hi. I kipat ma-in thu tawm ngen ni. Pasian a kici mawkmawk dangte bang ahi lo, a man ka biak uh Topa Pasian. Hih nangma thuman ka gennate uh ah nangma hong deihsak gupkhiatna ka ngah nading uh lampi man ka telsiang zawh nadingun na Kha Siangtho tawh hong seppih in. A zabil khempeuh sungah na thupha hong buak inla, nangma thuman om bang a telsiam theih nadingun na Kha Siangtho tawh hong makaihsak in. Ka Topa Jesuh min suang ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Mihing in mawhna hong bawl ciangin Pasian tawh a tawntunga kikhenkhia hiau ding hong hi mawk ahih teh, leitung a bawl lim phetun Topa Jesuh in hih leitung pen ama tuam a cih ahih se mah bangin ah, leitung mite Pasian tawh kikhenkhia hiau ding panin gupkik nading hong vaihawmsak hi. Tua gup ding hong vaihawmsakna ah ei liausum a piak ciangin, leitung liausumte ah zong lawi giat dan pen lawi giat mah piak kul a, tuk thum thum dan peuh tawh mai thei lo ahih mah bangin, Pasian in a samsiat lai-in si ding a cih pen sihna liausum mah tawh hong lohsak kul hi, ci-in i gen khin zo hi. Tua sihna pen cina peuh a sihna zong hi lo lailai-in, sisan luanga sihna tawh loin mawh mai lo hi, ci-in Hebru a lian 9 neu 22 ah na gen hi. A neu 28 ah a na gen beh laina ah, Khrist in mi khempeuh adingin khatvei sihna hong thuak hi, na na ci hi. Tua Topa sisan luanga hong gup nading zia pen ganhing sisan luanna tawh tanglai siampite in na cing kholkhol uh a, Exodus a lian 12 sung sim leng, tu mahmah a vantunga Topa Jesuh in eite adinga siampite siampi sem a, i mawhnate hong maisakna zia a lim na na cing kholin na na sem uh hi. Tua ahih manin Hebru a lian 8 a neu 5 le 6 ah Topa in vantunga a sepzia ding i telnop leh tanglai-ate sepna panin kimu thei hi. Mi kimkhat in SDA te tanglai thu vive sin nuam diak uh hong ci mawk uh hi. SDA te singhawm suanghawm pana hong piang la hi tuan lo a, kimanna nei lo ding hileh tua tanglai-ate thu bang nuam maw sinsin tuan zenzen ding hiam cih zong ngaihsut ding kilawm hi. Tua mawkna hi loin tu mahmah in vanah Topa Jesuh in eite mawh maisakna na a sepzia tel nuam i hih manin ah, gentehna in telescope golpi nei lenga vantunga Topa sepzia hih leitung pan direct in ento in mu thei leng, tanglai-ate sepzia zong sinsin kul se loin ento pah lel ding hi hang. Ahi hangin tua la hi thei nai lo ahih teh, Lai Siangtho khawng va sin a, seminary khawng i va paipai kul hi. Bang hang hiam cih leh tanglai-ate sepzia in tu laitaka Topa sepzia limcing hi, ci ahih manin ah, tua Topa sepzia teltaka i theihnop mana tanglai-ate sepzia a sin niloh i hi zaw hi. Leviticus 25 neu 9 ah tanglai-ate sepna ah nisiala mawhmaisakna gangawhte banah siansuahna ni cih a tuam vilvel khat na na gen hi. A kumbup mawh neite in a kisik kik ni peuhpeuh uh a, tuute, keelte, vakhute, bawngtalte biakinnpi a va paipih a, mawhthoihna gan a va gawhte uh siampipa in phuisamin a gansi pen namtui halna tau ah va tat zel hi. Mawhnei khempeuh in hong tat zel uh ahih ciangin a kumbup kikhol pen namtui halna tau ah hang gemgam zawzen hi, ci hi. Tua pen kum khatin khatvei ta siansuah ni kibawl a, tua ni ciangin tua a hang gemgam zawzen sisan keute sawpkhia-in mawhmaisakna ni ci-in bawl uh hi. A tangthu a kima gen nadingin a biakinnpi omzia gen phot ni. Hebru a lian 9 a neu 1 pan 7 sim leng, tua biakinnpi dei nih kisuah hi. A masa khan pen siangtho mun kici hi. A tawng nungzaw khan pen bel siangtho pen mun kici hi. A masa khan sungah khuaimeivak khuam sagihte le manna moh koihna sabuai le namtui halna taute om hi. Siampite in nisialin meivakte mitsak loin kuang zomsak zelin, nisialin namtui halna taute ah sisan va tat den uh hi. Tua manna mohte zong a luite nisialin a thak tawh khek den uh hi. Ahi hangin tua a khan sung nungzaw pen siangtho bel mun a kici penah kum khatin siampi lianpipa khatvei bek lut a, tua ni pen siansuah ni kici hi. Innkhan deina pen linen puannelte a kizang hi a, a khan sung nungah Pasian thukham sawmte kikoihna singkuang om hi. A singkuang sungah thukham gelhna suangpek nihte om hi. Kuang tungah cherubim a kici vantungmi milim nih om a, a kha tuak uh zakin a khamuk uh kimatsakin a kikal uh hehpihna tokhom kici hi. Leitunga a mun pen hell mah a zong tua mun pen bel tang hi ci hi. Siansuah ni ciangin tua kum bup a mawhthoihna a kipia ngeisa mawhnei khempeuh in a kitangun keel nih hong paipih uh a, aisanin khat pen Topa keel ci-in, khat pen dawi keel ci uh hi. Topa keel pen hong paipih masa uh a, mawhneite in khat khit ciangin khat tua keel lu tungah a khut uh nga-in, siampipa in ama khut tungah siampipa khut ngakbeh sawnin, mawhneipa in a mawhnate a malmalin pulak hi. Tua zawhte siampipa in ama pulaksa teng mah genkhiat kiksakin Pasian kiangah apsak hi. Gentehna in, Cin Za Ling in a mawh pulakna mawhthoihna gan a gawh lai-a teng mah gen kik a, Topa aw, keimah Cin Za Ling in ka lawmpa pum tungtun sum 100 ka gu kha a, thukham sungah gu ta ken ci-a na upadi om ka palsat khak manin, tua mawhna pana hong gum ding gumpa nong khap thu um ka hih manin, ka mawhna nong maisak nadingin gumpa limcingin tuutal sisan khatvei kong pia zo hi. Tua sisan tawh a kiciamteh ka mawhna pen tu-in nong maisak nadingin, tua ka sum gukza pen ka lawm pum tungtun tungah ka loh zo a, ka lawmpa lungkim khin, amah lungkim khin ahih mah bangin nangmah zong na lungkim a, gumpa sisan lim kong cinna hih gansi nong san a nong siansak nadingin kong ki-ap hi, ci-in va kipulak hi. Siampipa in ama gensa teng mah a gen kik khit ciangin Pasian kiangah, na maisak le na maisak loh hong lak in, ci-in report hi. Tua bangin tua kuma mawhthoihna a piasa khempeuh teng khat khitte khat a vekin hong kipulak ciat uh hi. Tua zawh ciangin keel ngawng ban uh a, a sisan teng bull a kici beelno khat tawh dawh in ah, siampipa in biakinn khan masa ah lutin namtui halna tau a, a mawh nini uh a a kitat tawmtawm a kikhol sisan hang gemgam zawzen i cih teng pen tua sisan thak tawh va sawpkhia in paknamtui buakin hal hi. Tua a hal zawhteh a sungnung tawh kideina linen puandal kiangah hong pai phei-in sisan tawm theh a, Topa aw, mawhsut dingin kong lut thei ding hiam, ci-in dong hi. Lut ding a phal leh tua puandal panin Hebia kama Sekhaina a kici meipak lom lengkhia hi. Tua meilom pusuak lopi-in siampipa i ta zong va lut phei teitei leh a phual ah tukin si pah ding hi. Meilom a muh ciangin siampipa lut phei thei khuan ngah hi a, a sungnung khana thukham singkuang mai-ah va dingin sisan la-in vantung mite kikalah hehpihna tokhom a kici mun tengah va theh hi. A dena mawhneite a kipulaknate khat khitte khat amau pulak bang ciatin va report sak kik hi. Hih mawhna a mai leh hong theisak in ci-in va ngen zel hi. Tua a kipulak mawhna a mai takpi leh taklam panga vantung mi li mi awm panin meilom hong lengkhia hi. Ahi hangin Cin Za Ling in tua sumguk a loh kei lopi a zuauphuak na na hi mawk leh, pumtung tun a lungkim nai het lopi na na hi kha leh, Pasian in thei sisek ahih manin vantung milim veilam panga pen awm panin meilom a vom hong lengkhia a, tua mawhna pen mai nai lo hi ci-in kimu thei pah hi. Siampipa in tua teng a va sep laitakin mawhneite in inn pualam panin nakpi thu ngenin kapin ngak uh hi. Siampipa hong pusuah ciangin kua mawhna mai-a kua mawhna om lai hiam cih pen kitel pah ahih teh, kei mawhna mai hiam ci-in na dong zelzul thei pah uh hi. Meilom a vom hong lengkhia teng kiangah, na ci a dam a tukum na hin lai leh khatvei hanciam pha lai o lawm, nang a mai nai kei maw kei, ci pah thei hi. A kimaisaksate teng hong pai leuleu-in dawikel a kici tungah a khut uh hong nga-in, Topa aw, July ni 5 ni-a ka vengte sum 500 ka guk khak ngawhthoihna bawngtal kong gawh nong sang a, tuni-in gumpa sisan limcing ahi hih kelsi kong piakna uh ah ka mawhna nong sawpsak cih ka thei ahih manin, nuamin hiah tua mawhna a hong guan dawimangpa lim ahi kel tungah tua a kisawpkhia ka mawhna pen nong suatsak nadingin kong ap hi, ci-in kipulak leuleu hi. Siampipa mah in tua pulakna pen lokhia kikin kipsak a, khat khit ciangin khat mawhmaina ngah teng in Jesu si tawh a kisilkhia mawhna pen tua kel tungah nitawp ni cianga dawi tungah a kisuat ding limcing kholin apsak leuleu hi. Tua mawhna teng a suat khit uh ciangin tua dawi kel pen inn lamang zong kik thei nawn het lo ding gamlapi ah kai-in nawh mang uh hi. Galati 2:14-17 ah tuate pen a lim le a lim hi a, a takpi pen tu-in Khrist in sem hi, ci hi. Hebru 9:11 ah zong, tu-in tuusi kelsi hi lo, Jesu in a tawntung gupna hong piak nadingin khut tawh kibawl lo van biakbuk sungah a dei sungnung tawngah amah mah si tawh eite ading khatvei a tum hi, ci leuleu hi. RCM pawlpite bangin bel vantunga Jesu sep ding lim pen tu mahmah in phungzite in leitung biakinnpi ah mawh kisutsakin sem pah mawk uh hi. Tua ahih leh van biakbuk ah Topa Jesu in tua siansuahna bang hun a kipanin bawl hiam i theih ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh eite gupna ngah nading na a sepzia pen tel leng hih leitunga i omzia ding ama hong deihsaknate zong kitel thei hi. Dan Zila 8:14 ah nisial kithoihnate bei-a siansuahna a bawl nading bang hun ciang hi ding hiam ci-a dotna khat om a, a phi pen ah Jerusalem khuapi kipuahphat kik pan kipan kum 2300 ciangin van biakbuk kisiansuahna kipan ta ding hi, ci-in na dawng kik hi. Hih hilhkholhna tawh kisai-in Baptist-te thugen siam William Miller le a pawl dangdang Asia tampite in biakinnpi kisiansuah cih ciangin leitung bei ding hi ding hi, ci-in 1844 kum October 23 ni-in Topa Jesu hong kum ta ding ci-in na dawn kha mawk uh hi. A sun niloh ngak uh a, a pai loh ciangin lungkia-in, lungsim si-in, kapin, dahin ciah uh hi. A zan khuavak ihmu thei loin om uh a, tua lakah Hiram Edson a kici Baptist-te mah khat, a zingsang teh ka lawmte bang a ci om ciat uh hiam, va gualvak dih ning ci-a a vakkhiat leh, ama lo lai sung a khen ma kek mahin mang mu a, a nung panin a liangko va kilen hi. Van en to in ci-in kisawl hi. A et toh leh van biakinnpi mu a, a sung tawngah Topa Jesuh siangtho mun panin siangtho bel munah lut phei mu hi. Tua thu a lawmte kiangah a tun ciangin gen a, Lai Siangtho hong zongkhia phasan leuleu uh a, aw, tanglai-a siansuah ni kibawl bangin van biakbuk a Topa Jesuh in siansuahna bawl ahi ta zaw ngei ve, ci-in hong mukhia uh hi. Hebru a lian 9 neu 11. Siangtho bel muna Khrist sisan theh a, a tham sungin hih leitungah bang na na kisem hiam cih thu hong om hi. Mangmuhna lian 7 a neu 1 sim leng, Pasian in a mite dawtak le dawkhem khentelna, Pasian ciamtehna Sabbath tazeih khensak kawikawi hi, ci hi. Van biakbuk sunga Topa in ama sisan theh a ei minte a lawhlawhna a nasep laitakin ah, tua tazeih khente leitungah vak uh hi. Tua tazeih a na sanga Topa na ki-apte minte loin i mawhna maisaksak na na hi gige hi. Tua tazeih khente hong man ciangin Sabbath tawh ciamtehna a sang nuam ding tengin hong san khit uh ciangin, leitunga tazeih khet tavuan nei vantungmi nisuahna lamah kahto in, van biakinnpi sunga Topa Jesu ama sisan thukham kuang tunga thehtheh a om pen report va pia hi, ci. Topa aw, na mi ding teng kisim khin a, tazeih kipia khin zo hi. Nasep kizo zo hi, va ci hi, ci. Tua ciangin Jesu in a taklam khut lamto in, nakpi takin awng a, a zo zo hi, ci-in a sisan tawina bul pen lei denna in ah, a mawhmaisakna nasep siampi puan suahkhia in, kumpite kumpi hihna puan silhin, biakinnpi pualamah hong paikhia hi. Leitung hong ensuk a, Mangmuhna 22 a neu 11 ah, a siangthote siangtho lai un, a kihuaite kihuai lai un, kei a manlangin ka hong paita ding hi. Mi khempeuh amau gamtatna ciat bangin thukkik dingin ka khutah na letsong dingte uh om hi, ci-in hong paukhia hi, ci hi. Hih a zo zo hi, ci-a a kikona pen singlamteh tungah khatvei tua kammal mah tawh a kiko ngeisa hi. Tua a kikona pen a nihveina hi. Thumvei dong ci ding hi, ci. A masa singlamteh tunga a zo zo hi a cih pen mawhneite ading kithoihna nasep kizo zo hi cihna hi. Kua tengin gupna ngah dinga, kua tengin ngah lo ding ci-a khentelna pen tu-in van biakbuk sungah a sepna a zo zo hi cihna hi leuleu hi. Mawhneite a hautum khit ciangin zong mawhna khempeuh beisiang dildel ta ding, mawhna tawh kisaite kimukha nawn lo ding. Tua hun ciangin zong a zo zo hi ci lai dinga, tua a cih lai ding a zo zo hi pen a thumveina hi ding hi. Tua a thumveina a zo zo hi a cih khit ciangin na khempeuh kisiangsak ta a, mawhnate kimu nawn lo, zawhsiangna hi ta ding hi, ci-in Gupkhiatna tangthubu laimai 404 ah gen hi. Mate 25 neu 10 ah Noah teembaw thu om hi. Tua teembaw ah a lut khit phet uh teh thakhatin guah zu pah lo mawk hi. Tua mah bangin Jesu in a zo zo hi a cih khit van biakbuk pua panin lei hong ensuk hithiat lai-in ah thakhatin hong kumsuk pah lo mawk hi. Amos a lian 8 a neu 11 a, Pasian thugilkialpi leitungah tung hi a cih pen tua hun ciangin tung ding hi. Tua laitakin ka et leh ci hi. Biakinnpi sungah Pasian hehna meikhu bangin zing a, tua lakah Pasian hehna hai a tawi vantungmi sagihte a pusuak dingin kinawh mahmah in om uh ka mu hi. Mangmuhna 16 sim leng. Biakbuk kong kihong ahih manin thukham singkuang kimu a, leitungin a zahtakna tawh kilingin zinlingnate, gialkiatnate piang hi, ci zaw lai hi. A masa hai a tawi vantungmi hong pusuakin ama tawi hai leitungah a buak leh sapi ciamtehna a nei mi khempeuh kihuai meimatum piangin kap ngeingai uh hi, ci hi. A nihna vantungmi in hong pusuakin ama tawi hai tuipi tungah a buak leh tuipi tui sisan suak a, a sunga teng ganhing khempeuh pul mang hi. Tua ganhing site uih lua ahih manin ah tuipi gei-a a nai-a teng mite bang paikhia hel uh hi, ci. A thumna vantungmi hong pusuak leuleu in ah ama tawi hai tuinak gunte cikte khempeuh ah a buak leh a vekpi in tui a kici peuhmah sisan suak in ah, tua laitakin ah tuingak vantungmite in ah, Topa aw, na thukhenna pen man bektak hi. La val lo, la tawm lo lo. Bang hang hiam cih leh mawh nei lo sisan a luangsak ngitngette tu-in tua sisan mah dawnkiksak na hih teh na thukhenna pen hoih bektak hi. Amen, na ci uh hi, ci. Tuate a lina vantungmi hong lengkhia leuleu in ah ama tawi hai vana i ni tungah a buak leh ni in a zah tampi in kuang a, ni sa lua-in mite hal zo zahin sa hi, ci. Kamsangpa Joel in tua hun pen a gen behna khatah, lenggui teng la keu khin a, singnim teng la keu gaw a, gangualte in mun vot zaw deuh, mun nel zaw deuh a om kha hiam ci-in zong in ah, a khecin uh leilak a sikna uh sasa lua-in humhamin kapin a lomlomin kawi tai uh hi. Ahi hangin amaute mawhna hang hi lo hi. Mihingte mawhna dan ahi bek hi, ci hi. Tua hun ciangin mite in amau mawhna hang ahih lamtak ngaihsun nawn lo-in ah Pasian kosia zaw uh hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi man lote, a pawlpi siate un ah hih gimna hong tung ding a gengen Pasian tangkosakna nunung tangkona ah a gen uh ciangin pawlpi man lote hi va neh kei un ci-in kham zel uh ahih takteh, tua amau a man hi hang a kici pawlpite, a siate a upate kiang uah hih gimnate hong tun lohna thu ngen dih un ci leh thu a nget uh hangin phatuam het lo mawk ahih takteh, nang Pasian, a man Pasian kong bia uh kici a, hih gimnate nong tunsak ci-in ah amau mawhna hang ahih lam phawk nawn loin Pasian kosia zaw ta uh hi, ci hi. Ciamtehna a kipiak hun sunga hih gimnate a gengente tu-in koi-ah om ta hiam? Va man un, va that un, ci-in leitung uk aana neite in a meng piakhia ding uh hi. Pawlpi man lo mite in Pasian bia a kinei a, hih gimnate hong hilh dinga siate khasum hong kipia hi ta zuk a, nong hilh sangsik un. Hih thu a genkhol pawlpite pawlpi man lo hi, lamkhial hi, neh kei un ci-in nong daldal uh hi. Tu-in ei a pawlpi man i hih leh i Pasian kiangah thu ngen unla daisak dih ve vua ci-in a siate a phungzite khawng uh sawl uh hi. Thu ngen le uh lah a daih cih thadah in ah amau a makaite in a mite thuak zah sawma nasia zaw in thuak ta thong uh hi, ci hi. Tua ciangin a mite un a kilakik thei nawn het lo, gupna hong tansak la nang na hi thong a, ci-in a siate a upate, amau innkuan sung mahmah zong, nute pate in tate, tate in nute pate, monu in teeknu, teeknu in monu, tua bangin kingawh zelzulin mun ci tengah kahna aw kiza ta hi. Gamukte in thahna a khuan laihawm ta uh ahih ciangin Mi siangthote in gamsim tham zuanin khuapi khuaneu nusia-in tai uh hi, ci hi. Vantung mite in amaute lakhia a kemta ding uh hi, ci hi. Lupna tunga lum, nang biakna na sap ban mahmah zong mi a tawh kikaih kei peuh a cici pa na na hi zaw kha ahih maninah, zanin a zi vantungmi in a sapkhiat lam phawk loin a khanlawhte a kiangah a zi na om lo, pusuakin a sap hangin dawng lo, koi a pai hiam thei lo, mang lel hi. Tua hi rapture a kici a minthangpi, a man lopi a thu um pawlkhatte bangin a lamet a lawppi penpen uh amau la sang kha ngap lo ding hi tazen hi. Gupkhiatna Tangthubu laimai 405 le 406 ah sim in. Tua hunin Jesu hong kumsuk nai lo hi. Van biakbuk mai panin hong ensuk gige lai hi. Leitunga a mi siangtho, gamsung zuana vantung mite kepte, an le tui vantungmi in a piakte hong en gige hi. Isaiah 33 a neu 15, 16 le Salan 91 a neu 9 le 10 ah tua vantung mite in an le tui a piak nadingte gen hi. Tua khitteh ngana vantungmi in ama tawihai sapi tokhom tungah a buak leh khuamial cip a, sapi in a hagawi-in kap hi, ci hi. Nidangin phungzite in na mawhna mai hi ci-in a gen ziauziau khawngte mai het lo mawk ahihna hong kimutel ta ahih takteh a pawlpi mite un buak huan uh a, ama adingin bangmah aana nei thei nawn lo, khuamial lelin kap lel ta ahi zaw uh hi. Jeremiah 25 neu 33, 36 ah sim leng, tuucingte aw, dai-in kap un. Ippi puan silh unla leivui kibuak un. Leibel sat zan bangin na kisat cim ni hong tung ta hi lo ahi hiam? Tua tuucingte le tuu makaite in neu kha beek suahtakna a ngah kei uh hi. Amaute gamtatna omsa bangin kithuk kik ta hi. Amaute kahna aw kiza ta hi, ci hi. A mite un ngawhgawp in ah galbuaina lian penpen piang ahih manin ah tua a gukna vantungmi in a hai a buak leh Armageddon galpi piang hi, ci-in tua tawh na kizom pah hi. Tua zawh ka et leh a sagihna vantungmi in a tawihai huih lakah bua a, na khempeuh a omdan kikhel khin hiau, khik ngau tazen, luituite zong luang nawn lo, vasate zong lengmang khin, zinling lua-in mualte kicim, tuipite tuiso bangin a sunga suangtum golpipite taiza tampipi dongin hong thehkhia, gialpi talent khat bang gikte kia zuazua, vanin laidal zial bangin kizial, kihongkhia, tua kihonkhiatna vang panin meilom no khat kimu, hong nai semsemin, tang semsemin, minthanna pengkul aw tawh, Topa a vantung mite tawh a hong kum hong hi ta. Mawhneite in ah, mual aw, suang aw, ka tungah hong cim ven, kei hong vuk ven. Bang hang hiam cih leh, hia, tuuno mai pan hong sel ven. Ama hehna ni hong tung ta hi lo hiam? Kua in thuak zo ding hiam? Ci-in ah mualte suangte ngen uh hi. Mangmuhna lian 6 a neu 14, 17 ah ci hi. Tua laitakin tua banga a ngen lo mi pawlkhat nam leuleu in ah, Isaiah 25 neu 9 ah, gamsim thama vantungmi kep mi siangthote, vantungmi in an le tui a piakte, tuate pen in, aw, i ngakngak Topa hi ta ei, eite hong gum ding hi ta ei, hong pai vo. Ama gupna sungah lungdam takin ama gupna lut ni ei, ci-in kiko uh hi, ci hi. Vantungmite pengkul tum awgingte in thawn in ah, tua zinlingte mincimte lakah tua pengkul awte thotna tawh hante kihong a, ci. Thessaloni masa lian 4 neu 16, 17 ah, Khrist sunga a misisate gupna ngah ding mite hong thokhia masa uh hi. Tua hong paina vanglianpi in gupna ngah lo ding vet a hing lai mite leuleu a vangtang tawh sulum khin hi. Thesaloni nihna lian 2 neu 8 ah ci leuleu hi. Pawlkhat a sisate hong tho, ahi hang a hing laite nangawn a suklup behlap pawl hong om leuleu hi. Mangmuhna lian 20 neu 6 ah hih thawhkikna pen thawhkikna masa hi a, gupna ngah ding teng bek hi a, amaute nihvei sihna in neu kha beek sukha lo ding hi. Ahi hangin tua huna misi ahi laite ta leuleu pen kum 1000 a cin mateng thokik nai het lo ding uh a, mawhneite ahi mah bangun amaute mawhna dan ding bang gupna ngah mite uh tawh vantungah amaute khan sunga a kiciamteh laibute lemin amaute thu amaute zazavuan teng kankikin khensak ding uh hi, ci hi. Mangmuhna 20 a neu 4 en in. Tua laitakin a khial vantung mite zong dan bangzahta tuak ciat ding uh hiam cih pen mi siangthote in amaute thu khensak khawm veve lai ding hi. Korintu masa lian 6 a neu 1 le 2 ah ci lai hi. Tua ahih teh tua mawhneite dan thuak ding zah mi siangthote le Topa Jesu in tua kum 1000 sung vantunga a man laitakun a nuntak lai uh ciamtehna laibute lemin amaute thuak ding dan kituak zah khensak ding cih banah, hiang khelbawl den kei, van pana seh thum suah seh khat ang tuaksuk vantung migilote, tu-a dawi a suakte, mi khemkhemte, tuate dan ding zong bangzah tawh kituak hiam ci-in khensak ve uh, ci-in gen hi. Tua ahih teh ute naute, tua ni ciangin gupna ngah, tua thukhen laibu lemte lakah na kihel khak leh nang tektek ang khem ngei dawite bang ama zazavuan na na kigelh ding ahih teh, tua ni ciangin amau thuak ding dan pen nang zong a khentelsakte lakah pha ding hi ta zen hi teh. Bangzahin Topa ang gupkik lungdam huai hiam kigen thei lo hi. Tuni in ahih leh en amau dawite mu thei lo, amau ei ung mu thei. Keelno peuh, bawngno peuh i mawlpih melmelte bang ang mawlpihpih mai uh hi. Ahi hangin ginataka na nuntak a, Topa deihna zonga lamman tawh nungta a, gupna ngahte lakah na kihel khak leh, tua kum 1000 sung vantunga man ciangin tua ang nono, ang khelbawlbawl, ang thang siahsiah dawite nangawn thu khensak ding i hih takteh, bangzah takin Topa tungah lungdam huai sawnsawn cih tu-in na na telmuh ta peuh un. Mangmuhna lian 20 a neu 1 pan 3 ah Satan pen leitung dang khawnga mi mawh nai lote peuh a va khem kawikawi theih loh nadingin hih leitung hawmah sikkhau kikhih cipin a gamtatna sateng a ngaihsut kikkik theih nadingin hun kipia hi, ci hi. Jeremiah lian 4 neu 23, 26 ah leitung pen dawi lo ngal nuntakna nei dang peuhmah lah om het lo a, huan hoih pipi munte bang zinling gawpna tawh kicim gawpin kenkawh hawm suakin, khuapi hoih nono khawngte lah kenkawh hawm lak suak hi. A hawmpi in om a, mulkimhuai lipkhaphuai peuhmah hi, ci hi. Misi mawhneite lah misi hi lai-a bangmah phawk lo a, mi siangthote lah vantungah kahto khin a, hih leitung pen tua dawite lo ngal khuaphawk theihna nei khat beek a om nawn lo, lipkhaphuai tuak mawk mah hi. En lai dih ni. Mangmuhna 21 a neu 1 pana 5 ah, kum 1000 sung mi siangthote in vantungah mimawhte le dawite thu a khensakna uh a zawh uh ciangin Jerusalem khuapi siangtho tawh hong kumsuk uh a, ci hi. Mangmuhna lian 20 a neu 7 ah Satan pen a khau kikhihna panin tawmvei sung ding kikhahkhia kik in ah, ama mipawlte migilote hong kaikhawm in ah, leivai tan dapin khuapi siangtho lam manawhin hong mainawt hethat uh a, khuapi siangtho kimumin simgawpin zo ding ci-in hanciamin diangzelzul uh ka mu hi, ci hi. Mawhneite pen a mawhna lim mah uh tawh, thanemna tawh, a sih laitak uh a, gentehna in gal sunga thangpaihna tawh si ahite bang, Tua a hehna lungsim pen vom lai-in ah khuapi siangtho sungah midikte tawmkha hi a, simgawpin zo-in luah leng cihna thu pen Satan in a khembeh lailai teh umin lawpin thanuam peuhmah hi ci. Khuapi siangtho simgawp dingin kimum hethat uh hi ci. Mangmuhna lian 20:9 na sim in. Tatkhiatna tangthubu laimai 421 ah, tua laitakin mi siangthote khuapi sungah lutin migilote in khuapi kimumin Jesu pen a tokhom khuam kham kibawl khuam sangpi tawh khuapi tungah kilamto-in a sangpina ah khua sunga omte in la mu thei, khua pualama omte in la mu thei, a mun sangpi panin ah a tawntung kumpina lukhu, kumpi ngahna lukhu pawi bawlin tu hi. A khut sungah thukham suangpek nihte tawi a, khua pualamate muhin ah, tate aw, note thu hong kikhensakna hih upadi thukham 10 a pha pen hi. Vantunga Satan a om lai pheta a phiatnop, a kiphiat thei lo thu sawmte hi ci-in a suangpek lakin a lah kawmin a khamto khom khuampi kihei-in a gualgualin musak deudeu hi. Tua laitakin phungzite, popte khawng zong om uh a, a pawlpi mite un, leitunga i hin lai-in Pasian Tapa tanga dingpa ka hi. Na mawhnate hong kipulak leuteh kong maisak dinga a mai hi, na ci hi. Tua kong pulak uh mawhnate la mai het loin ah, hiah gupna ngah loin ka om mawk uh a, nang a bangci Pasian Tapa pen hi a, hiah khuampi tunga tupa pen a bangci Pasian Tapa pen hi mawk hiam? Sih ciangin zong mawhmai nading thungetsakna sumpi hong pia un, tui siang theh leng gupna ngah ding hi nong ci tazen in ah, tu-in hih laitakah dan thuak dingin ka om mawk uh a, ci-in a phungzite, a popte uh kawkin kap uh hi. Kingawh hethat in ah khat le khat kimudah ta uh hi. Laimai 424, 425 ah na na gen hi. Amau le amau kinuaiciat ta uh hi. Tua laitakin hun beisa mawhneite gamtatna sate khempeuh kilahkikna, panorama a kici datsian banga etkikna hun kipia hi ci hi. Pasal pawlkhatte bang a zite tawh a omkhawm loh cianga a thangtatnate uh, zi pawlkhatte mah zong a pasalte uh adinga a muanhuaitat lohnate khawng uh, kuama theihpih loin mawhna pawlkhat a im zo a a kisehkhakte khawng uh, tua laitakah hong dawk kik sisek ding hi ci hi. Tua munah et ngam loh phiala mulkimhuai kheltatna tuamtuam teng dawk ding hi ci hi. Hezo in Bethlehem khua naungek kum 2 nuaisiah a thahsak lai khawng zong dawk ding hi. Johan lutang Herodi in dalkuang sunga a laksak lai khawng, Peteru le Paulte a bungbu lama khai-a namsau tawh a kithah lai khawng, Topa Jesu Kaiapha inn lima a bawlsiat khit uh teh, a mai khawng cilphia pang khawng a bet khit uh teh, kawi kaih uh a, Jerusalem kongzinga singlamteh gikpi gilkialsa a puaksakna khawng uh, ganhing hawla a hawlna khawng uh, Calvary mual kahtohna a a van lela a puk laitak khawng, Kurini mi Simon zawhthawh bawla singlamteh mong a zawnsak lai khawngte uh a vekin hong kidawk kik deldel ding hi, ci hi. Tua hun laitakin tua Simon bangte zawhthawh bawla a puaksak uh hi tei na ven. Hih ki-etkikna hun ciangin bel enhuai lua peuhmah phial mawk ding hi. Bang hang hiam cihleh leitung buppi gupna a pia singlamteh pen aman a mong a zawngkha a puakha hi belbel mawk a, hampha lua mahmah kisa ding hi. Tu-in Pasian ciamtehna sanga thuman kitangko pen na sanpak kei leh na zekai kha ding hi. Na mawhna a kimaisak man kei khak leh tua ni ciangin kuama theihpih loh ding na deih a, na ipip mawhnate a zumhuai nono, a tuamtuamte hong kidawk hun ciangin nang thusim khempeuh zong a kimaisak nai kei khak leh hong dawk kik ding hi. A kimaisak lo mawhna teng a dawk kik hi sezen hi. Mawhna bangzah tampi na bawl khit hang, tu-in kisik kikin Topa sang leteh, na min nuntakna laibu ah hong guansak leh, tua na min nuntakna laibu ah a guan ni-in a omsa na mawhna teng pen hong phiat siangsak ding a, tua kilahkikna munah hong kidawk nawn lo ding hi. Tua hun cianga tel muhsan mawk pen zekai lua khin ta zel ding hi. Tu-in mu in, thei in. Mate a lian 7 a neu 13 sunga thu om bangin ah, a kawcik lampi mah nuamta kei leh zui teitei zaw ta peuh in, nuntakna sung hong tun ding hi. Tu-in bangmah a siatna zong dawng nai kei ngawn e, ci-a lampi tanzau a tam zawzaw zuih bang peuh, a nopnopa om theihna peuhpeuh na lungkim mawk khak leh, tua hun ciangin kisik lua ding cina, la kila kik thei lo-in ah, a hun a bei hong hi ding hi. Tu-in a kibawl thei lai hi. A hih theih liai leh thumante kan inla, a om bang zui in, nuntakna laibu ah na min gelhsak in, Pasian ciamtehna nei in. Tua hileh tua ni cianga hong kilak kik ding munah nang mawhna a omsate hong kilak kha nawn loin, a kimaisak gupna ngahpa na hi thei ding hi. Mangmuhna a lian 10 a neu 9 le 14 ah, tua teng khit ciangin vantung pan meilipi hong kiasukin ah, amaute gamtatna uh tawh kituak ciatin valh tum hi, ci hi. Mawhna tamte sawtveipi kang a, mawhna tawmte tomvei sungin tum mang hi, ci hi. A neu 12 ah, pawlkhatte tawmvei mitphiat kikal sungin tum mang lel hi, ci hi. Ahi hangin Satan bel a mite a veka kat tum khit zong sawtveipi mah kangkang lai-in ah, ni tampi sung mah thum ngamngam lai hi, ci hi. Bang hang hiam cihleh ama mawhna bek zong hi loin, mite khemin zol a, mawhsak a, tua mawh neipa pen hih i tangkonate khawng za-in thuman a muh pen hong zui-in hong kisik kik leh, a mawhna teng kimaisakin gupna hong ngah kik ngiau mawk hi. Tua a mawhna a kimaisak ciangin ah, maisiang del hi mawk loin, a kisawpkhia mawhna pen nin bangin kikem khinkhian in ah, tua Jesu sisan in a sawpkhiat mawhna nin pen mipa tungah a baang nawn lo hi bek a, a mawhna nin pen a om gige hi in ah, tua kihal ni ciangin amah mawh dinga a zolpa dawi tungah belh in ah halkhawm sezen hi, ci hi. Tua ahih manin ama mawhna kia bek hi lo, midangte mawh dinga zol a a mawhsaksa teng, tua nin teng tawh ama tungah kibulhin kihal hi. Dena biakinnpi nasepna sungah a mawhna kimaisak teng in dawi keel tungah a khut nga a, tua mawhna pen hih dawi limcing keel tungah hong suatsak in ci-a a nget pen uh hih hun cianga ding cinkholhna hi. A kibawlkhiasa mawhna khat peuhpeuh pen maimang kikeuh hi lo in ah, ei tung pan mawhna mai thei i cih pen Topa Jesu sisan tawh hong kisawpkhiatsak man bek hi in ah, ei tungah baang nawn lo hi bek in ah, tua a kibawlkhiasa mawhna pen bel kikem kinken in ah, hih haltum ni ding hun ciangin tua mawhna ang pia, ang zol dawi tungah kibelh in ah kihalkhawm hi, ci sezen hi. Tua pen teltakin thei leng, dawite in ah mawhbawlsa, mawhneisa mi khat midik a kisang kik ding pen hong haza mah ding hi. I nopsak nading haza bek hi mawk lo in ah, ei thuak ding mawhna kim lai kilakhia dingin ama tungah kibulh ding hi ngiau mawk ahih teh, a phal loh ding mah hi. Tua ahih manin ute naute aw, Lai Siangtho tel theihna khawng zong dawi in phal lo ci mawk. Ama thuak ding ziate tel theih mawk i hih takteh, leh Topa in hong gup nop zenzen pen lungdam huai lua mahmah tel muh mawk i hih takteh, tua pen a phal loh ding mah, dawi a dingin dikhet lo ding hi. Malaki a lian 4 a neu 1 le 3 ah sim leng, Mimawhte a kihaltumna a meivu lak na khe uh tawh sik ding hi uh teh, ci-in kigelh hi. Tua ahih teh ute naute, si la si thei lo, thuak in ah a si thuk, a nai tawh bang tawh diang amau nginnget hi cih mawk pen zong zuau hi. Tua ahih manin ah subject dang a tua pen tel gen zaw lai ni. Ahi hangin i theih pak dingin ah, amaute tua tawntung meikuang in hal a, tum mang a, a vu om a, a vu lak i khe tawh sik ding ci hi zaw hi. Isaiah 47:14 ah, amaute kihalna mei pen tum mang in ah, a kiangah i khua dam a awi a i tut awi khop ding nangawn om nawn loin mitsiang kik dildel hi, ci hi. Hih a tawntung meikuang tawh kisai pen misite omzia le tawntung meikuang subject sungah telgen ding hi hang. Tu-in ah Mangmuhna 21:2 le 5 ah sim leng, Jerusalem khuathak pen leitungah hong tuaksuk a, a sunga tengte in natna, satna, gilkialna, dangtakna, dahna, kahna om nawn lo ding gupna ngahte ahi hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh Topa in amau tawh omkhawm ta a, amau mitte panun khituite nulkhiatsak hi, ci hi. Amau in gupna ngahte hi uh a, nopsa ding hi napi, bang hangin a mit uah nul ding khitui om mawk hi ding hiam? Tua pen i ngaihsut dinga kilawm khat hi. Tua amau khuapi sunga om in ah, a khuapua lama omte tawh kigalmuh thei in, thu zong kiphul thei lai in ci ahi ve, mei-a hal ma in ah. Pawlkhatte bang Noah teembaw suih lai-a, suihpih lo lo ding kisa a, "Ei, man nai kei ai ven, suih ding mah hi ei, na na kuankuan phot o," a cihsante bang. Ahih kei leh a tanau nai simten, "Nang teembaw suih zong, mi in teembaw a suih leh tuipi sungah, gun sungah, nang le na Pasian teembaw suihna mualdawnah, nang zum kei cin ko zum ung, tawpton nei in," a cite bang. Tuate le tua teembaw suipate khuasung le khuapua kimu thei ding ci hi. Tulai hunte zong en leng, pawlkhatte bangin ah, "A, voksa lim penpen hi lo maw?" ung ci sim vial pawlkhat bang om thei tham hi. Tuate tawh a khuasunga le a khuapua ate kiho thei ding ci hi. I kiphul ngakngak lai hun bang om kha ding hi. Tua lai-in ka gen ciang dong awlmawh hiau kei in ah, voksa lim penpen peuh ngawl dingte, na Pasian uh voksa duh lo Pasian peuh ung ci gawpgawp mawk hi ve uh cin, ci-a i kiphulphul san lai ding zong kul kha ding hi. Tua a pua le a sunga kimu thei ci mawk ahih teh, ute naute ngaihsun le uh teh. Tua gupna ngahte, nute pate, nite gangte zong a vekun gupna ngah kimkholet lo mawk ding uh a, a kihal hiau ding pawl ung om ding ahih teh, tuate adingin khitui a nunung penpen luang ta hi, ci hi. A leitung ci le sa tawh kisai-a itna pen bei nai lo ahih manin ah, amaute adingin, amaute ngaihna-in khitui luang lai, ahi hangin Topa in amaute khitui nulsak ding hi, ci hi. Gupkhiatna tangthubu a tawpna lam na na en in. A tawntung midikte luah nading gam pen hia vana aksi tungte peuh hi mawk lo-in ah, tua i omna leitung mahmah hi ding hi, ci leuleu hi. Bang hang hiam cih leh leithak ah ci mah hi. Hih i omna leitung pen tu-in mawhna le mawhna tawh kizom nasep khiatna tuamtuam tawh dim hi. Ahi hangin tua ni ciangin tawntung meikuang in hal ding a, hal siang ding a, tua mawhna le a zung a hiang khempeuh bei-in ah leithak hong hi ding hi. Tua pen a tawntung nuntakna i luah ding pen hi. Vantungah bel kum 1000 sung bek va om ding uh hi. Tua a om sung un ah mawhneite mawhna a tamzah le a dan thuak ding zah a kituak bangzah hi ding hiam cih thukhenna na va sem uh hi. Tua ciangin i thei ding khat leuleu, 144,000 te, tuate ahih leh Topa bodyguard, Topa paina teng a zui kawikawite hi, Lai Siangtho in ci mahmah hi. Hia aksi tung khawng, khatung khawng a utna peuhpeuh ah Topa pai le a zui kawikawi thei dingte hih tuak hi. Tun leitung bup, vantung bup, universe a kici teng a uk a nei Pasian, amah pen president in tuat le, Topa Jesuh pen prime minister in tuat le, Kha Siangtho pen cabinet member in tuat le, tua thum kigawm Pasian hihna ah Topa Jesuh in hia paradise pen ah ka om den ding ci lo-in ah, hih i omna leitung a sawpsiang khit teh, leithak a suah khit teh, tua laitak headquarter in hong zang ding hi zenzen a, a tungin i mawh ma-in bel mawh kei leng a nop ding hi tei na ve. A kimawh khit ngal teh, leitung in samsiatna ngah gawp hi napi, Topa Jesuh in hong gup kik khak zenzen leh, tua hong gup kikna a ngah ngalte pen leitung vantung buppi makza tampi a, a tam leitung dangte nangawn ukpa, a prime minister pa pen uh hih i leithak pen ah a headquarter hong phut ding hi zenzen in ah, tua gupna ngah phot ngalte a dingin ah, mun dang khempeuh, planet dang khempeuh a mihing dang omte khempeuh sangin ah a hampha zaw kilehsuah hi. Tua hamphat zawkna pen i ngah nop le tu mahmah in i mai-ah kilui hi. I ngah theih nang a khuan a thu om hi. Ute naute, tua ngah leng na ut lo maw? Uthuai mah lo ding ahi a, mawhna tawh puk ngei hiau lo leitung dangte bang zong om ci-in kigen hi. Ahi hangin tuate a teng mawhna in a sukkhak ngei lohte nangawn sangin ah ei bul zaw ding hi leuleu mawk i hih teh, bangzah takin Topa hong gup kik pen kihampha to sawn hiam? Tua tel muh lehang Topa Jesuh pen bangzah in ithuai hiam hong kigen thei nawn lo hi. Tua 1004, 4000-te bang deuh ci leng, ei a dangte bel zong limlang tuipi galah gosem tawh lasa zawhna ni suhiang tawi cih peuh kigen bek in ah, tua 1004, 4000-te bang ci leng Topa paina teng kawi zuih thei ci hi. A bodyguard hih tuak hi. Aksi dangte tung, planet dangte tung, leitung bup, vantung bup, universe a a hawh nop, a ciah nopna peuhpeuh a paina tenga kawi zuihte hi ci mawk hi. Tuate bang bangzah takin hampha sawn suk peuhmah ding hiam kigen thei lo hi. Tua ahih leh tua hun ciangin siate peuh, i makaite peuh ngawh a kap a kihaltum vevete i hih mawk sangin tu mahmah in a hun om lai ahih teh, ute naute, bang hangin manlang takin hih thuman tangkonate hong sangin ah, kong a kawcik ta zongin tua kong kawcik lampi mah zui-in, Pasian ciamtehna sangin, Pasian ciamtehna nei-in, Topa hong kum cianga amah tawh a kibang, ama ciamtehna a nei, amah tawh a tonto khawm thei dingte in kiging lo mawk ding i hiam? Tu-in a hun om lai hi. Tu mahmah in sang lete hi thei hi. Jesu upnak le pha zo hi, thukhamte kul kei, peuh a cite laka nuam taksa na om om mawk leh, Pasian in thukham phiat zenzen het lo cih pen telgen khin na zak khitsa zong hi. Zekai lo kha ding na hi. Tu mahmah in tuate lak pan taikhia in, Pasian ahih laiteng, ama Pasian zahtan mateng, Pasian upadi peuh kul kei a cihsakte, van pan pheta dawimangpa Satan i ngimna, Satan i siauh, ahi hanga a ngah loh, tua thukham phiat ding tu dong taka a hanciam, tua Satan tawh kipawl hi mawk ding cih mu inla, tua Satan tawh na kipawl mawk le bel, ni tawp ni cianga a hal ni teh, a mi teng bei khit nangawnin ni tampi mah humhamin thum ngamngam hi a cih, tuate laka pa ding hi mawk hi teh. Tua ahih teh tua sang tu mahmah in hong kihei leteh a, Pasian ciamtehna hong nei-in, ama ciamtehna Sabbath hong tangin, thukham sawmte zong bei hi ci mawk loin zui-in, tham loin Topa hong gupna, Topa hong hehpihna phawkin, lungdamin na sang pak leteh, tu mahmah in a hun om lai, sapi ciamtehna nusia ta peuh inla, Pasian ciamtehna hong nei pak in. I hun zong sau simmawh kei in, tu-a za hisak phot ni in, i tawpna dingin thu tawm ngen ni. Kong biak uh Pa Pasian, lungduai taka hong thuak ngitnget Topa, ka mawhnate uh bel hong maisak in. Tu-a ka sin uh thumante Nangma hong piaknop gupna ka ngahzawh nading uh hong suaksak in. Thuman le man lo hong khentel thei siamsak in. Na Kha Siangtho tawh hong makaih in. Hih thugenna a za mi khempeuh bil sungah nangma gupna lampi man kong kawcik ta leh nuntakna mun a tunna kong a teel theih nadingun nangman na Kha Siangtho tawh hong makaihsak in. Topa Jesu min suang ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Topa samna na dau diam, ka kiangah hong pai le hun cin hong sam. Na nuntakna kipahpah in hun na nei lai, huan in na hun na nei lai in. Topa samna na dong diam, manlang bangin na hun a bei ma in. Topa ding na nuntakna pia in zang in, mangtangte kiang gen in Topa itna. Topa samna na dong diam, gimna munah kisim zo lo khate, Gumpa sam hung a mangthang ding i kin zo hung, cinta vui genin Topa itna. Anlang Gospel te. A mangthangte zong gim khat ci hong suak hi. Amah hangin nuntakna tuakna neite, na nei gupkhiatna thu gen dingin pai in, pai mengmeng in mangthang mite gumkhia ding. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Topa le Gumpa sang khempeuhte in a thupiak zui lo ding lai hiam? Mai un, gimna mun a omte aw, kiza, a thokik Lazarus na sawl in cin thu. Nang zong a si thokik hi lo na hi hiam? Pai in gen in, a manphan khin mai in a. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Topa le Gumpa sang khempeuhte in a thupiak zui lo ding na hi hiam? Na sep loh mangin tampi mangthang khin hi. A sisan hong luanna nang lo kuan thuak ding. Tu-in nang mai-ah tokhom kangna bel hun ciang, khut guak bekin mawhna Topa na dawh ding. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Gam khempeuh ah pai un, lungdamna thu gen un. Topa le Gumpa sang khempeuhte in a thupiak zui